Maksud kalian itu sound effect yang seperti ini. Caranya cukup gampang banget guys. Kalian cuma cukup download aja gitu. Dan sebelum ke tutorialnya, kalian follow dulu akun ini. Yang pertama kalian harus masuk ke TikTok. Bukan ke TikTok. Maaf. Ke Google atau di Chrome gitu ya. Terus kalian ketik My Instant. Nah, di situ banyak banget sound effect di situ. Kalian klik yang atas sendiri yang warna merah, guys. Scroll ke bawah tuh banyak banget sound effect kan di situ. Cara downloadnya tuh cukup gampang banget, guys. Klik aja namanya di situ. Nah, terus kalian scroll ke bawah, download MP3. Kalau di HP ku MP3, kalau di HP kalian gue nggak tahu, biasanya ada MP4 gitu. Nanti cara menggunakan sound effect-nya tuh kayak gimana? Nanti di video selanjutnya saya akan membuat video gimana cara menggunakannya. Jangan lupa follow ya. Dadah.